Good evening, itu Akashvani Kohima. Sam laga khobor puri ase Imkong Nongla. Pohila headlines. Chief Minister Neiphiu Rio aro Niti Aayog Vice Chairman Suman Bery pra Integrated Business Hub aro Innovation Center khulai dise. Prime Minister Narendra Modi pra PM Suraj National Portal lagu kuri dise. Governor La Ganesan pra koise, Nagaland laga dhun culture tu dhorom logote bishi juri kena thakia testament tu mil milap aro community te ji kena thakibole laga ase. Aro center pra NCC tu 3 lakh cadet vacancies logote barhai dibole monjor dise. Itia pura khobor. Chief Minister Neiphiu Rio aro Niti Aayog Vice Chairman Suman Kumar Bery pra Integrated Business Hub aro Innovation Center tu aji Dimapur te khulai dise. Event te kotha kuri Rio pra koise ki Nagaland laga potential tu hosa te khulai dibole karne ami khan pra innovation, entrepreneurship aro investment tu mani jabole lage. Etu laga bhabana te Integrated Business Hub tu banai kena rakhi ase bili tai pra koi kena koise ki hub pra investors, startups aro entrepreneurs khan facilitate kuri modot dibole ase. Chief Minister pra koise ki etu initiative laga asol dorkar tu administrative procedures khan streamline kuri di kena khula aro sapha tu barhai dibole aro single point coordination strategy pra investors logote joldi modot dibole ase. Tai pra koise ki sobse dorkar tu startups, entrepreneurs aro investors jon khan pra Nagaland te investment kuribole icha thakia logote dibo aro local talent logote milai kena na cholai thakia hobita khan dhori lobole icha thakia logote mon uthai dibole ase. Tai pra koise ki hobita khan tu retail, food courts, corporate offices, marketing fronts tu PSUs aro innovative enterprises aro dusra khan te barhai dibole ase. Dedicated support team te representative khan IDAN aro dusra sorkar departments pra milai kena investors karone permanent locations te narukhi kena bodli khan hobole dibole aro dorkar support services te legal assistance, local business practices te jankari dibole aro dorkar resources khan chulabole dibole ase. Program somoi te Rio pra Intellectual Property Facilitation Center, capacity building training tu NGOs karone CII pra dia, innovation aro startup training tu entrepreneurs karone, Startups Podcast Initiative, Swavalamban Connect Kendras Dimapur aro Entrepreneurs Networking Station aro education aro skill loan facility centers khan tu khulai dise. Prime Minister Narendra Modi pra Pradhan Mantri Samajik Udyam aro Rozgar Abhiyantran Jan Kalyan, PM Suraj National Portal tu aji lagu kuri di kena garib aro dukhi communities pra 1 lakh entrepreneurs karone credit assistance dibole monjur korise. Tai pra garib aro dukhi groups logote labh dia alag alag sorkar scheme laga beneficiaries logote bi video conferencing pra batchit korise. Modi pra Ayushman Health Cards aro PPE kits tu sewer aro septic tank workers logote National Action Mechanized Sanitation Ecosystem, Namaste niche te bhag kuri dise. Pura desh logot milai kena Nagaland pra aji PM Suraj portal tu lagu kuri dise, jon tu samaj laga garib aro dukhi khan logote ekta credit outreach program dia ekta ase. Event te kotha kuri advisor CAWD aro taxes Kudecho Khamo pra koise, portal tu sanitation workers karone ase aro jon khan pra nijor jibon khatra te rakhi kena towns aro cities khan sapha rakhi ase, tai khan logote badhai ase. Tai pra unnati laga mofusal te antim manu tak surakshit rakhibole tetia he desh tu age barhabo paribo bili sorkar laga bhabana khan bi janai dise. Etu karone tai pra leaders, bureaucrats aro sob manu concern logote sob hobita aro schemes pra dibole hok thakia manu khan punchai di kena labh khan dibole koise. Occasion te Ayushman Health Cards aro PPE kits tu Namaste niche te sanitation workers logote Kohima aro Dimapur te bhag kuri dise. Governor La Ganesan pra aji koise ki Nagaland tu dhun cultural ethos aro spiritual takot te traditional values milai kena juri rakhia aro manu khan laga jibon rasta te bishi takot pra atma aro dhorom logote biswas khan mani kena rakhi ase. Tai pra koise ki etu pra mil milap aro community eke logote juri kena thakibole state laga commitment te ekta testimony hisab bi thaki ase. Governor pra spiritual aro value education day celebration Nai Delhi te kotha korise. Education te spiritual aro moral values milai dibole dorkar janai kena tai pra educational institutions logote holistic learning karone mon uthai dia hobole onurodh korise. Students logote bhal pra bhabna kuri kena meditation kuribole aru nijor ke wapas sai jua pra nijor tu ki ase etu bhal pra buji kena dunia te nijor jaga janibole paribo, jontu pra jibon laga dikdari jhamela khan sapha pra aru aram pra samna kuri jabole paribo bili tai pra koise. Governor pra students logote diversity te khushi hobole, sob milai rakhia adat manibole aru unity in diversity laga atma te hiki kena jabole dorkar janaise. Eneka hole shanti thakia, age barhai jua aru mil milap laga samaj ekta banai dibole paribo bili koise. Apni khan Akashvani Kohima pra dia khobor huni ase. Apni khan pra etu khobor tu News on Air app aru YouTube channel AIR News Kohima pra huni bole paribo. Raksha Mantri Rajnath Singh pra National Cadet Corps, NCC laga 3 lakh cadet vacancies milai di kena barhai dibole karne proposal di monjor dise. Expansion plan te charta notun group headquarters aru duita notun NCC units milai kena banai dibole ase. Etu pra ex-servicemen khan tu NCC instructor hisabe employ kuri dibole propose kuri ase. Etia NCC logote 20 lakh cadets laga sanction takot thaki ase kena dunia laga sobse dangor uniformed youth organization hobole ase. Etu expansion kuri dia pra sob states aru union territories te vacancies khan eki hisab bhag kuri di kena NCC hobole aspiring institutions laga waiting list tu kom kuri dibole ase. Prime Minister Narendra Modi pra umid dise ki India tu ahi thakia somoi te semiconductor manufacturing te ekta global hub aru Industry 4.0 te leader ekta hoi jabole ase. Aji tinta semiconductor projects khan 1.25 lakh crore opor dam thakia, etu laga foundation pathor tu video conferencing pra bohai dia pasot te tai pra etu koise. Etu projects te India laga sobse pohila commercial semiconductor fab tu Gujarat te aru ekta outsource semiconductor assembly aru test facility ekta ekta tu Assam laga Morigaon aru Sanand Gujarat te banai dibole ase. Prime Minister pra koise ki North Eastern states khan takot wala hoi jai kena South East Asian desh logote juri jai ase aru etu region te etu nishina industry ekta banai dibole agote kuno pra bhabana kuria nai. Modi pra koise ki chip manufacturing pra ami khan desh laga naujawan karne bishi hubidha khan khulai dibo aru India tu self reliance aru modernity hoi jabole dibole ase. Information aru Broadcasting Minister Anurag Singh Thakur pra Akashvani News aru DD News laga bodli kuri dia websites tu aji Nai Delhi te lagu kuri dise. Tai pra Prasar Bharati Shared Audio Visual for Broadcast Dissemination, SHABD, aru bodli kuri dia News on Air app bhi suru kuri dise. Thakur pra koise ki public broadcasters hisabe Doordarshan aru Akashvani pra bishi sal karne services di ase aru tai khan network pra desh laga sob kinar jaga te local bhasha pra barhai kena sob logote jankari punchai di ase. Tai pra koise ki Prasar Bharati pra etia content te videos, audio, photos aru text tu alag alag bhasha te news organization logote dibole tayar ase. News Services Division Akashvani pra experienced candidates khan editorial executives aru news reader cum translator hisabe full time contract basis te desh laga alag alag regional news units te Nagaland bi milai kena rakhibole karne applications dibole mati ase. Pura jankari tu newsonair.gov.in/vacancies te pabole paribo. Application dibole antim din tu March 19 tarik ase. Aru Central Bureau of Investigation, Anti-Corruption Branch Imphal pra Anti-Corruption Campaign tu Manipur, Nagaland aru Mizoram te lagu kuri di kena manu khan logote ghoos dia aru lua khilaf janani dibole ase. Branch pra manu khan logote jodi kunuba pra etu nishina central sorkar nohole public sector undertakings laga kunuba offices pra nijor duty kuria samay te poisa toka mangia nohole ghoos lua jani yani luk kuria hole etu khan laga khobor tu dibole koise. Jankari khobor dibole mobile number 6033991752 te WhatsApp, SMS dibole nohole call kuribole nohole landline number 0385-2414145 te call kuribole paribo. Branch pra koise ki jankari dia manu laga identity khan tu lukai rakhibo. Khobor ses te headlines dubara janai di ase. Chief Minister Neiphiu Rio aro Niti Aayog Vice Chairman Suman Bery pra Integrated Business Hub aro Innovation Center tu khulai dise. Prime Minister Narendra Modi pra PM Suraj National Portal tu lagu kuri dise. Governor La Ganesan pra koise, Nagaland laga dhun culture tu dhorom logote bishi juri kena thakia testament tu mil milap aru community ji kena thakibole laga ase aru center pra NCC tu 3 lakh cadets vacancies logote barhai dibole monjur korise. Aru aji rati laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase, apni khan sob karone bhal rati hobi.